Okay guys, nyadi saritu aku uhh bisi peluang bejalai ba menua Sri Aman. Okay kita ngerakam dulu menua Sri Aman guys. Uhh Lugur Sri Aman mulu gua burung empati ku orang merajang. Okay guys, kita ka ngagai tebing ai gin guys. Eh kitai bisi pemun ba waterfront Sri Aman guys. Pasar Benak haha tu menua Benak tu guys. Ngagai tebing ai. Lama ku enda bejalai ba waterfront ditu guys. Haa tu okay jematan Temelan guys. Haa nyau ka tembu guys. Meh lama tembu. Haa landing landing waterfront ditu guys. Sri Aman Tepekong ok ai tu ari Sri Aman tu tembuh ba menua ku din tembuh datai ba Luban tu aaa tembuh datai ba bedioh ku ke nyelam pai lama aaa ai tu. Itulah ai Batang Lupar aaa indu Batang Lupar iya tembuh ba tempat aku ke berikan ba ulu Luban tu nya ai tu uhh iya udah proses ringin nyau kuning gamal datai tu nadai chiru agi. Okay guys kita linding linding ba Sri Aman dulu saritu. Nama sida enda pansut. Ngadu ke IBO orang ba Sri Aman ke ngudah produk BE enda sangkai ditu guys. Bos bisi enggau mega. Nya guys. Ya duduk ba nyin enti kin. Gergasi guys. Selalu bisi anak baya ditu guys ngeradai kawasan tu. Betemu enggau bala ipar guys ba Sri Aman ditu hari sore uhh EV Pro. Orang EV Pro empu tu content creator uhh. Okay guys kitai aktiviti sehari tu kira ka jalai-jalai lah angat meh aku nyau peluh datai tu. Pengawa suai guys. Surut ai guys. Ai surut. Hmm. Enti prospek nyan prospek ke baru datai kitu. Hmm. Ah baru close IBO. Ah close IBO. Guys, baru selesai pengawa kami ditu. Ah ngadu ke orang ke beguna produk bi. Kami aku bejalai agi tu guys. Jalai Kuching lepas tu guys. Manah menua Sri Aman guys. Aaa orang nginti mayuh tu guys. Moh hari ka petang-petang nasib malam tadi ulih nyelam Sri Aman. Lalu pulai nak mulai diri ngagai kereta guys. Oh tu. Kai dulu guys. Nama lauk menu tadi meh? Ah. Babi halia. Empat makai dulu sebedau mulai diri ke Kuching. Maka ya ya sini. Halimau. Udah duit habis ka menduai sama ikat. Cabe dia. Enggai ku enda makai cabe. Ha? Nadai makai cabe. Ai ke nombor 2 guys. Makai dulu. Makai babi alia guys. Pukul 1:30. Nyikap ke 2 baru makai lapa tu deh. Siba ini ngadu ke bala ba Sri Aman, ngadu ke bini bala ba Sri Aman tu. Ha? Ngelok sida. Benai aku ngai makai asit tu ka makai mi. Tapi dah tutup dah. Dah ku laun. Jalai mi tutup makai asit aja lah. Nama munyi suai makai guys. Okey, betemu baru enggau aku ba blog ke bukai ari aku. Robinson Bangai benung makai tu guys. Sai kipas angin tu guys. Okey, arap ke semua followers sihat ke hendak nya enda ngira kita ba dini alai arap ke mujur gerai semua ngereja pengawa rutin harian kitai guys. Okey, betemu baru ba blog ke bukai ari aku Robinson Bangai.